Hey, salut tout le monde. Donc aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. C'est pour vous dire que je suis en Espagne, toujours au même endroit. Et du coup ça fait 1 an. Vous n'hésitez pas à me dire où vous êtes allé, où vous allez ou où vous êtes et pour combien de temps. Moi je suis là jusqu'au 30 août et je suis arrivée le 5 juillet. Voilà. Et donc j'ai toujours les mêmes animaux, Goofy, Mega et Luna. Allez voir ma vidéo d'il y a un an. C'est ma première vidéo, c'était ma première vidéo sur la chaîne. Voilà. Pardon, excusez-moi, je viens de me réveiller. Donc, on a Schleich. Donc pour l'instant j'en ai qu'un. Donc c'est la Lyon Schleich de 2019. Voilà. Et je l'adore, franchement, je l'adore. Elle est juste magnifique. Attendez, comme ça. Elle est juste magnifique parce qu'elle a des détails de ouf. Là, les muscles. Au début, je trouvais qu'elle avait trop de muscles. Mais c'est qu'en fait, j'avais pas regardé l'arrière. Parce que l'arrière aussi, il y a beaucoup de muscles. Je trouve juste magnifique. Donc là, en 2019, pour l'instant, dans les chevaux, en fait, moi, j'aimerais bien faire un poney club, pas un centre équestre. Donc où il n'y aurait que des poneys et quelques chevaux. Parce que moi, dans mon poney club, il y a quelques poneys. Enfin, il y a poneys, mais il y a quelques chevaux. Et du coup, voilà. Et j'avais pas vu de poney là-bas. Mais je pense quand même m'acheter la jument Pinto et son poulain. Enfin, surtout son poulain. Parce que la jument, je l'aime pas vraiment. Je trouve qu'elle est trop longue. Enfin, genre, elle est vraiment trop longue. Et voilà. Du coup, je pense acheter tous les poulains de 2019. Mais ouais, parce que franchement, j'ai vraiment un problème. Ils sont vraiment pas du tout beaux. C'est vraiment un truc de malade. Je les aime pas du tout. Si, à part le set avec la jument Trackner, je crois, grise, pommelée avec le truc qu'on croyait qu'il s'enlevait pas mais qui s'enlève. Et oula. Et le frison. Mais sinon, voilà, je pense pas m'acheter d'autres. Voilà, donc c'est... Désolée si je parle beaucoup. Donc elle est de 2019, voilà. Et donc la mienne, elle est de Chine. Made in China. Voilà. Donc maintenant, je vais vous présenter les animaux. Voilà Luna. Donc elle a 9 ans. La petite pupusse, elle a 9 ans. Goofy qui arrête pas de se gratter, je pense que vous l'avez entendu. T'es Goofy. Lui, il a 8 ans. Voilà. Et donc, Leia. Ta ta ta. Donc elle a 2 ans. Voilà. Et donc, mes 3 animaux sont là. Wouhou. Et donc, il n'y a plus l'oiseau. Et donc, moi, tout à l'heure, j'étais posée là-bas. Voilà. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Goofy, arrête de te gratter. C'est pas bien pour la caméra. J'espère que cette vidéo vous aura plu. Donc, non, te gratte pas s'il te plaît. Oh, c'est pas possible. Bon, on va le faire sur elle. Tant pis si c'est pas beau. Voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu. Non, c'est trop dégueulasse. Ça va pas trop. J'espère que cette vidéo vous
Et donc moi je vous dis à la prochaine. Salut!